Bismillahirrahmanirrahim. Open boxing biopendan. Kanggo neng denok neng peot. Ayo buka yang. Ininya. Iya nggak apa-apa sok. Ininya dulu, tar dulu. Ini dulu, ininya dulu nih mama lihat ini. Biopendan sok. Ya, putra kedua Nia memiliki hati yang sangat baik. Hal ini Nia ungkapkan melalui akun Instagram miliknya saat akan genap berusia 4 tahun. Dalam unggahannya, Nia tak lupa mengucapkan selamat ulang tahun, sekaligus menjelaskan kepribadian putra keduanya itu. Terus kemarin waktu ulang tahun masih hadiah terus tiba-tiba kayak Lu. Bisa nggak? Wih jagoan. Nih terbalik ya, iya benar deh benar ya. Pelan-pelan. Oh. Waduh. Kamu buka harta karun apa harta kirun? Ini susah amat, Nek. Oh, coba mana sih? Ya ini atuh salandul ini. Oh, Ya Allah tuh. Biopendan cakep loh.